IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nadutukan kas Baro aliga ng mga barangay president iti ili ti Solsona ni Honorable Noriel Pascual iti barangay na Lasina. Daytoy kat kalpasan na nagtugaw kas regular Sangguniang Bayan member ni Honorable Renato Garcia nga iso iti dating aliga ng mga barangay presidenta gapo iti panagresign ni Sangguniang Bayan member Norberto Agulaya. Induluan ni Mayor Joseph Delara iti panagsapata ti Baro aliga ng mga barangay presidenta kan kinaduana daytoy iti pamilyana. May naigitira ito ay nagyaman ni Pascual iti komunidad iti panangipaayda kanya na ti gundaway tapno ipakita ti pudno a panagserbina. I will work closely with each barangay captain, all local government officials and community stakeholders to ensure the concern and aspiration of every barangays are heard and addressed. Together we promote transparency, accountability, and good governance. Let us continue to strengthen our barangays as the foundation of the effective local governments. Let us support programs that promote peace and order. Ayatan na ni Pascual ti Baro nga ex-officio member iti Sangguniang Bayan iti Solsona. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.